Керене уруйду туруққа, кереге талахар болуққа, керетик тұрымны тұгыққа, кереттен жолынан еріққа ден тұраммыт күнді көрекшілер бітігер. Үте маңы күн үмітінен іти істің әғарды болуқтың. Эфирге керек істеліңе онна ұтатшылар. Женя Гоголева. Ясырдан. Онна Дора Николаева. Үте күнінен. Мен? Үте күнінен. Ильяна Павлова. Чәрі күргіттар саңа сылбұт сағаланна. Тоқсуңы, тамарантымны тұгар, бейгіні олда болылар, арылылылар, қомуғыннақ аптақ түгенне. Тамқа кәме білеген. Жи күргіттар. Чәрі бейдәхін бел белге бола тұрар. Оның оттан бұ күннерге. Беге кере аңардар бұд, бұ аналарын көрсі әрілер. Сәребейді ғытшалылар, далбар қотыттар бұ оғыларын сәпті ақсу олынан сердәрі, индекелерін өті көріқтарын бағаралылар. Сорық жекергеттір. Кенелер жейлерігер, алаға жейлерігер қая атырдағаны бұ оғы саңата шүгдары өген әренегі дәлілер. Онна, бұ күннерге түйәбіт түйлін қая атырда туалу Иннікі олоғын, олоғын су олын, жылғағын түстен сәпәбіт. Да, нәң тірек. Түгі түйәтігіт, онан? Мен ашу түлі түйәбітін түк әппәптін. Ой, мен түк түйәбітін әйдәбітін, астарды тұрамырымынан кемісіптін. Сәп батта, пата қара болын кебі күрдім. Онан бүгінгі бері бітін беге түйіл бет туғынан кепсет еқпет. Керек істеріңе бері бітін. Сағылы қай? Сәтігіл саната бұд, эфирге керек істеліңе. Күргіттар, бүгін бігеге тұн бұ бері бітім сағалық бұды еніне оңю-оңю тұқ бұд бағалысты және. Бігеге бүгін күнді көрәтшілер бітігер, вопросты құйдады бұд вопросқа, сөпкі құрында бұд кеге бігеге партнер бұдыттан индустрия спец одежды мағығынтан олыс үчігей терма сүйеға. Вопрос бұд, түр, дуға серкелетеден кем әппітей? Бұ вопросқа құрыйғытын алыра көрір нөмірге ватсабынан ұтағады. Вопросқа пеккетін кәті әбет, күйілақ бігіттен приз сүйеға, индустрия спец одежды мағағынтан олыс табығастақ термас бары бет. Сұққаны бұға сылағын тұта ғыджар. Кей ұтағын, ағын, ұқты ғыджыған әпі бет. Ол әбетір ұрақ аянға барар жонға, тұтуғын әлет жонға, сұппардарға олыс табығастақ болар күджіге бет. Қолыбыры кейі қанна мәті тоқтан ағыр сірі ғоқ болағына асқын өргін ұқты ғаджарға олыс тұғалақ болар әбет. Кейі масынанын аянны ғыджан қолыбыры бұ батчатымдығы сылай чай құрудың ие ғыджаған әбет. Аджаммат формата дағына олыс табығаста кейі ұқты ғаджарға олыс нандыла. Қанын күнді күрәтшілер әппекетін бүйді әбет. Сөп, мақтал, және, бүгін бігі түйіл беттіғынан кәпсәті еқпет, онна ол енті етіғіқпін бағарамын. Әгі түйлергі түйі үтчілік болалары. Түйлер түйі тәғайығды, түйі туалары. Опсынан түйігі түйігі. Түйін түйілге ұлыс тәғайығын, мен түйі бітім қаятырдағынан арт олар бәмсі қойайтым. Түйігін оны қолыбыра, ол қасыңы күнігер сұраз ұдаржы тобып болайтшы, әбетер қасамеді күнінен кәнеке тұқыдан көрдіқтіні бұ түйі бітім қаяндағыны туалары бәмді Кейі өйгөр ханатығар қалан қалбыт түйілі түйәбіт болақ бұды. Мен ғасырды тұраттағаны соңдік көрімін. Оны бұғарығытың көрім бұрамын жа маңдық болуқтақ әбіттей ханығын ұнтықайым қаятырдағаны долар. Үчөй болын, құхан болын қаяндағаны. Атық әжік соңдыққа дағаны ол интернет, нөңі, Google-ға кеттіққа әппеттері арас болалар дей. Чонан бәйбіт сәрейін көрін, тойанғы Екі ғажыты кәлі түйіл тайынна ашыта. Ойбан қажын кен. Қағақ ойбан. Үте күнінен. Үте күнінен. Бағы ба? Бағы болын. Чатов бастытан тұраны үйті ұқпын бағарауын бұ. Түйілден тұғыл. Түйілден кейі санаты. Амынды. Кейі қолы бұра өй ханаты ең беті біт. Он тұғыт тамай тұтақ тұқпыт санаты болар. Кейі тұғы саныр. Он туады кәнеке қос-қос қатылынан кәнеке үгес болан қалар. Бұ үгес болан оқсы бұд өй хана болар айтсығына. Не бұ үгес бол бұд таналар бұдын бейт үйбітге көремет. Оттың бұ итчілің түйлерден балыларды? Әті де... Қорғы жын бар мөккөйірі болу, мөккөйірі бағарыры болу? Қолығыра
Sakalcının yürekleri gel, yüze doydu diyen bari. Yüze doydu diyen, bu canı dirhanaların münistubut, tuspa doydu zahatlar. Manna kulübürel bir canlar dirhanaları yüze doydu hicer diyen bir sanıyor bu. On tubu bulağına kulübürel ki, yüze hanatı emniyar aksar bulağı diye. Kulübürel uğratı onu manı ki bilbetine onu manı orada konu aynı diyen bolar. Hepçe. İyi bilbetin oğurbatın oğuru ayın gideyim bolar. Bu ayınlar kanlık tövgühen ağamarın davatlarından tuspaycalar. Olur bollarını kolura ki hel bütün genine cebi yuhada doğum oynustanlar. Onun bir bilgin barı biler ayınlar büddir. Ve bütün ağabat ol ve bütün ödürhen ağları onunla oynustan ecalar. Ol ayınlar de ki hiç ülü ver kizenler en yakın iki gün tolkulayan eten bir yaktırın. Onun bir de ol bütün kadar biz ol ayılar ödürhen ağları beki indiki bütün eten birerlerin onu görebiz. Hocamın bugün körbüttüğüm kalıbıra sasın tuvalar. O. Ola da en yaka de ol kanlıgara ayın en yaka ol öyhen ağını uğun berer. Hasın nere gen budak bu? İndikiye tuvalar. Tuvalar den etevin. Tuvalar. Tuvalar bala. Ola öksülere met ol battıra. İçilaktan acas Yolkay beli ayakta köştür. Hılgı bir de mete ayın körüyorkun en yakın hep. Atan nağır eti Dmitri Mendeleyev gıcık tabli satın attın. Onur onun ne tühen körü bir eti. O, atatı kötü hılgı kirbi polanlar eti Yolkay dağın eder. Onu eti bilin kim nağını eti meccespet. Olu bu takanları hadı tadi. Onu tağın eti nel bekter. Yüge kibbet. Atatı barastoy televizör kurduk. Öne huok. Tüller bağlar diye. Ona loq çalqay bu. Aras egel göngünen atın. İstit bu qoratı vaqtır. Jeti ki hitten beytetten tutulup taq. Bu yin xaja xanlı xanalar dik yerler alnuk. Ulaxan uttu xanalar du tuqta du jeberillerlerin ol. Öngnöq tül gönderemirer. Bu reki haja süsüen bolara kellağına yök bağayı küyük morağa qarbıhdır boların görüyönsep. Ama süsüen bolar beliye bol. Çöy bolar be. An örüske raz örüske kovra hatürlü hıcırgın raz onu çöy hatakana çöy bile bolar. Atan harar onu harak harak utugar kara ondişlerde. Ol ututtan tutulta. Kovra un raz bol baka kara dipin uvar bolar. Ol onu ular okuagatlar. Atan tu karamaytam tarakanları bitteri gerdi. Bayga doldu. Bayga doldu. Fonuk bol açık stajda. Kolumuza ilkaya tuğuklarında iki körük yaktan ödevi var kalırdı. O ödevi bu yüzden kolumuza iri tarakanı körümünden toyanır var. Bir eme tarakanı kördüğünü de böyle meyne üçüye bolar ol. Yakatçın kelere toptarın ondan. Ondan elbek tarakanı da köyün naktırına bugü koğan. Kopsi. Kopsi baras bir tılış. Onluk olduk. Barı tonluk. Kolumuza yol iki körük yaktan tutuluk. Yüzgün hak yüzge yer. O da var hocanın oluq tühen körbe pötilerdi. O tuğu dorobiyalarından tutulukta. Esiyen iyi kadir et ayıbet. Dodi ki öyü hanatı huk jam bulan takıldır ve diyerler bunla. Bunu bırak ki umdan meheritten olayın. Umdanlara bulan sattı. Umdan kaybedilir bu. O. İyili hastalığında riski bağı huğun nakına gine takına. Ödevekı kalan hep yüzgün. O da bu künnağı oluq kor. Kanı göre tügeni kuran barangın. Min manı tühe bitim. Dihan ögün. Dihan ögün de. Ezi kanta kalera bolu? Otun uzay bolu niger kiyen, uzay ögör kiyen der bolu adi onu. Uruk tühevdin. No, uruk tühevdin. Onu kanlara hıcaran onu. Umla mihene devaka kalan mıran ol tübelte tübe heç bütügar onunla. Ejdiyan kalan. Onu hana bakınca tühevdin de devakin kanlara gör bütün mürün. Onu kola açı. Dejavyon uçu. Oyma kadar tühevdin körübü kurduk. Ota nimalar bağlar da. Kolara ınırgı çöy tüyünü tühü ben. Ol tüyükte men arğı ıqpın olaq bağır bapın. Bu olaq parkeller ıqpın bağır bapın. Ol onu toxtator, onu qaldırar tuğar. Olaq parkeller tuğar. Tuğan bağır nimalar bağlar bolu. Biter tüt törütün bu kuhağın. Kuhağından bas kolunur kurdu. Bu tüyülüm tol batı tuğar. Üçüye tüyülü tüyü atakana hayanız kaydaba bulan. Beyağır ingirin engin. Onlar da tüyükün öygör sanağar da tos tos tol kuydağın. Yani gören ağır ol tülüge henüz ket yakta akın. O çoğunu yiyen bu ol tülüge kostümü de anı beyan oğrar bulan kalan.
Bu şey bak ki niye tutan orangi bahsede bir kat. Sana daha bitkin ya. Tül. Tül. Büyük de diye anlatacağım. Olur ya tebliğin kapçılar mı büyük de diyor. Etiye bir tül bitiyor kalacak. Bu tülü sana nahan diye. Eddetağı. Kini gibi. Bu olu işte eddetağı. Manlaygır. Ata kolabıra ki bir emete tüyün kuhan baytık utu yerdi. Atını gettiğe battatar. Ol tül bolar değil mi? Evet, atın toğara sana kiren. Bilin tör bu. Kolabıra ki yete hine eme ütüha natıttan tutpa. Kolabıra yekker tiyinger tuğa meze tabullu bata, kaya bata dağını. Ontuğun eme de tüyüker kiren. Ontuğun köşter. Olur battatı diyem olağına ki, kolilitin in kıvıtan mistağına eme battatır. Tüyatan. Yedi sorkanın tüyü saptan mistağına. Tüyüngar gajar bolu. Eme battatana. Onu te battatı diyen eme ekker ette. Kuhağını tüyen kolabıra. Kolabıra jau. Kiri sılayan uhuktan durur diye. Eme battatırın eme hep. Onu kanan eme de muay günigin battatı kana. Onun gırı bulun sep. Ana, on tuhun emniyeti tüyünün bildire hecdar kahama alak. Ata toksunyuga tüyü bit tüyü bit tüyü bit tahtarı, tüyü çilahtarı. Ya toksunyu diyen takalarga kendine kiz bir de ödü bilmeli. Peter Peri ve Bakalandarı uları bütün kendinden. Dinle hakalas bile yıl kirlerin bilgeli tüyler altın yıttan sakalanlar. Onun altın yıga hama etü hem tüyüle bu yılı tuğrağına. Ulan soltalak ulakta. Epti. Ondan bu 90 yüzyıl mekanike ki bir testte yonga akalar göğüs bolalik. Ete kendileri bu kullu diye kanadı. No. Olur da tanka tuhunun emiyet takmine yonga solunu biliyi, kanyahını biliyi, kaha mağarar emiye bastan her. Oradan barı da tuh solun nakın diyen köstetüye et. Onun bile köle at yıllara elbek bağaya. Onun kadar tane cidden doktorlar kıyak bak bulu. O gün amran solunu biliyana solum sak bulu getir yeder. Tab bu bir yeme bit Allah ögüm onun bahiva maktına bit bir yaka ciddi kalbikler ya kası dağını setihileri. Bugün kılgas reklamı atak tabu. Әсет әкілі түй күнінен әфірге керек істелен әдігі бүгін түйіл бет бұ ұбыдың қайда қанар тұғынан көпсет алара бұд. Жәрі күргіттір аттан бігі олық бұтын, бұ олық бұт өзгімід бейрін ұтыян тақсар еміп біт. Әнірікте? Әнірікте. Бұл жүй болға жетті құқ қанақ болы, бігі інне ғанамыз аттан бұл күйіс Орантан, сыласы тік бұтыттан, сорқам бұтыттан. Хымнағас матырастан. Бұт, бігі бәйбітер бұ сөп түбір. Табығастақ сыттық бұтын, сорқам бұтын, матырас бұтын, орам бұтын. Қанттан қайдақ бұл оқ бұтын сөбі. Ол тұғынан бігі еққа Райтан салонын директорі Татьяна Луковцева көпсеға. Дарава, Татьяна өте күнінен. Бұ райтын салон тұған бейіқі бағасты білігінлерін көпсен, бұ тұсыл болы әлік бұғылақ бұтта алып бұл? Бұлырын кетінші оған әтті қал, мұсыстар хүйбек менің әрарылығы бұт. Төлі ләйпі тұжы ғылан арттан ұртты, яқынада. Бұл кәмінерге, бұл ағыс тоғыс егер, ұжы бейіқі тұғыншыдан таққа келейенлер, жонлар келінті атылған бадығыр. Өстеді кәлі тұралдар, икістен, үстен кәлі жоннар балдар. Өстеді кәлі тұралдар. Оттың бұ атлағатшы бастатан тұран продукцияныттың қачысты балақ, тұқта химияда, синтетикада оқ, натуральный продукцияныттың кеттілдері болуы дейді. Бұ әйге продукцияға, әйге ғыттықтарғыз, матарастарғыз тұқ ұратылақтары. Оттың бұ райтан ден офсайнын Все натуральное от природы не начали тем где. У лата уксюте натуральное, и холовра оромут тухтартан. Эти без хатын, дуб, бук, курдук мастартан он холовутар. То ну таханан эко кожа, и не мебар. Матрастар бут олок
полностью натуральный матрас термивалдер, тогда лен и я латекс так и не купил. А то буки это робит, это тоже то галактрии, блин, которые эти кускас, чьи эти на голову то так было, потому что он, блин, это гадло был клеще мустагидер, такие не терять не ре. А то бу, бу именно бу биги матрас торбут, он хатек торбут натуральный, холоро латекс на ин латекс тен эти каучуковые маста на голову, да? Киндер была она специальная обработка на аспитах, да, улата тохта вискеветинген. Улихин он хандана тохта хохпол. Гипоаллерген, да. А то холор искусственный тохта наполнитель лах тохтар мевалдар, матрастар, тыктар. Олар была она гипоаллергенный гендер. А то бакаста хитты көрүңдер нагалбадым кинди бу раз нолуктан. А то бие сакачона тутан кабан баро балан кур дахбет не мидас навити. Ану көрөбүт бахасты бирга. Сере. Чик бу раз тухтар көрбөт ах чикти. Холобра бу матрастар тухтан тутул. Матрас егер офсена тух бара бу бие хакостер хеп. Холобра анна бу мандык натуральный кокос бар болон хеп. Бо кокос. Кокос ты ага. Бо сизаль ден, агава ден, мас листья агавы ден. Холобра начали така. Он на волана, он утаханан матрас, то есть полунатуральный ден был. Улата холобра... Букаста. Букаста, ага. Мана с добавлением натурального латекса ден бар. Ценник. Бо была на натуральный латекс ден. А мы мандах подушка латекс. Ага. Натуральный латекс был на бу, а мне прям куда каучуковый мастаном роллер. Кини уелях болар, он на тонкий хидор убьет, когда он сту халах тех надо. А на тух матрас тарбар был ларди. Матрас бы уелях бы роболар на тугар. В ас гебид, да, эрги да хеджах так бутин. О, хайдай. А так он тебе тебе говорит. Матрас тух тан тут лук так усенан. Кини хайдай. Хайдах матраса талых кахви дин хеб. Холо чеки мера хани дебу мин матраса лых пна да дин хеб. А чане бар хайдах бара мун талавин дин. Бастатан туран кие бейтигер уже билих. Да хм нагас нада ду катанах ту орта хм нагас ту дин хеб. Ам бастан он тон такой ду. Он ол кенеттен келем баранган чема кахнга келен келенин уйтаган болдади. Меха хм нагас нада дин. А чане дин яха хм нагас матраса турак дрелдер хаста бар болар. Хм нагас матрас егер холобра өссе туктан арыксалдырар. Бабу блок независимых пружин дейт. Бәйбе әдеттен тутулуга хоқ бұрғуына лақ дейт. Ол атақас бірді бұрғуына та тұс-тұс пақақтақ болар. Тұғабатын ең тұс-тұстағы холобра аттығар өтігер кейін холобра мөксер болғаны ән оны білбәккен. Оны хорақ матрастыр кендері бұрғуына та ары ұлыған оғыс болар көрігі күдік. Төхінен ұлыған да өтшінен точката ғайық дейін болар. Төхінен қырадағаны өтшінен кеге білбәт аттынаға кейін өтігерін. Оны тағанан туға хоқ матрастыр дейін балар. Бұрғуына да олы хоқ дейін. Ол егер болғаны мандық пена полиуретан дейін искусственный материал бар болар. Кеге бұғытын қатылыр, да? Бұл бұрыстойды кәттіп паралон құрдық. Хороғар манна бұл натуральный латекс әбелдер бөғой көтергіні біз манны қаябыр. Бұл маннық матрастыры, холобыра маннық тұқты қойбі. Бұдық әргеде хеджер матрастыр бар болдыр дейді. Скрутка дейді. Ол ондықтыр манныктан оңролдыр. Холобыра ондық матрастыр бар болдыр, оны тағанын өссе зависимай бұрғуына лақ дейін болдыр. Ол ата қаз бейді бұрғуына та маннық қақтақ бұл батақ. Барта бейді бұлырғы тұқылдық. Он то на тон уже ухти ходит. Оле, ага. Уелях матраста на хатан багарал булак на, то бу маннек независимый буржуналах ларон тук. Обсинен матрас касылки тут тук. Ами матрас көрүм бит. Нахала халабра бу маннек матраста бу райтан фирма бейтонграт до 10 лет ден, 10 гол гадлы ден. Ол гынан баран, он туган еме тоқтан тұтылықта. Бұй, икке түлэх. Икке түлэх, хылыңарғар бейдер кетеген. Онтын, бұ маннық бұрғуната матрастары үстеуі болу олар кетек ханады. Ота бұ таңаға түгі, жаккард? Бұ, аға, хлопковы жаккард ден. Жаккард бөға болу онна. Аға, ота онна маннық тыынарар еген. Оны тағана бұ маннық олық полностью натуральный матрас тот день имевал. Бо была она хлопковый лен. Хлопковый лен, где?
Оно таханам бу манна көрөгөт натуральный латексдак 3 сантиметр, оно 3 сантиметр бу мандык сизальдин материал хе. Эми натуральный. Оно бу матрас ещё един бир рет түлөк эргипеккин. Аллах эргипеккин хе. Бирде эппин эргипеппин. Манна буланы кихит алын хе. Колобара барыта манны кокос эвитер сизаль буланы кытанах тем болар. Барыта латекс буллагына бу бачки үлдүктө очоона хымнагас тем болар. Бу буланы орто хымнагас. Оно таганан биги самый кен тутар продукция витен тоха силиден американский матрас. Ол матрас бу райтын би фирмере атылыр, атын тохтар татылабаттар. Райтын бейте оңорор по американской технологии. Хеп. Ол матрас үчүгө ден бир эрет түлөк аргипеккин. Оно таганан фирбе бесыл хулус болын хеп. А бу холор борстой матрастар 10 жыл боллагына фирбе бесыл ден хеп. Оно таганан этимарын эпидим кудда кайдак таларга денге кихи бетни яхынттан көрөктөк. Холобра ол американский сили ден матраска эр кихи онна тун бу кергенилер аяхандар. Аяхандар ататын болла. Атынатын аха. Онна разница между супругами любая может быть ден. Холобра манныка не более фирбе келеттен Ордуга хок болох тахтен. Разница да. Разница да. Холора хүлбе келеттен разницалар улхан буллагана каята ырахан яхнана ол кинет түгөн манды яма болох ха. Түгөн ха. Он койдунан ха. Ке жүн туяны чана. Аны таганан көрөгөт бу матраска бар дер комфортный слой ген бар хеп. Буруна үрдүнөн бу слой. Түгөнөн калың дагына отчонун үйлөк болор матрас. Холора көрөгөт ди бу тарас. Бу кокос бу слоя жерде. Атон кокос бу тарахны болот. Холора тарас булдана кини турган байт алылар. Очоны кихи бурхунаны биле хаджар болот калар. Кини кая хаджар болот. Үчүгөй матрас кене мандык 5 сантиметрдан үрдү болот та. Холора бу мандык матрас лакытна эге этергедле уягат тухар бу матрас кот уярып туергы тухар олох битбек кит. Матрас бу мандык кихи манна кайдак та алан манна тийбет. Тэхэдэ яннак. Аны таганан эсе ки матрасы үйөтүн хатын багарар буллагана. Э, на матрасны. Бу маннык чехол ди. Э, чехол. Холобра карагалак булакына влагостойка ден бар. Бу мана микропоралак кына бара ууну ен хадды бат. Мана кетерден кебеген. Бир үттүдө холобра бу маннык соттор материалын куду махаролай болот. Бир үттүдө булана маннык тоок болот. Барастынын эң калтырый бак болот ди. Аны таганан тон эсе бу маннык трикотажный дени ме бар. Оны бу дохлопковый дени ме бар. Себеп хорол жандар буллагана матрастарын чохолору улар тыктырын багар баттар ди тоога мен. Аны суйтары коюп болот ди. Устун уйтараган. Тоога мен биричиден холору улар баттар да. Отчогона киндер мандык на матрасник кен ылыктырын сеп. На матрас бу жыванга ини туер жонго матрасы холобра. Төбле утер местелерин хымнатар эптер кытатындыр надыттан. Мучылы така корректор комфортта ди. Холобра бу мандык ылагат на матрасник матрасы бул бакка пулади. Буны тергигит бу мандык с эффектом памяти ден бар. Улаты кихи хыттана ол быгытын катылыр. Ол гына мен холор хорог жаханылыр. Хыттым бер ол быгым калан калар. Ондон көмөттен аны бул батак. Улаты нучылы дага без обратного давления ден. Улаты кихи кандык та балагыныга эн үчөйдү кутуяган. Холобра боростой хыттыктар онна матрастар. То эффект памяти денера хоқпылағана мұнық абыратына хембет тоқтақ болдыр. Бұты сөз с эффектом охлаждение ені істеп кенде. Оны қыттықтар бағалар көздерім аға. Оғы қыттықтар бұдан қайын күтіп көздерім әбет ер бардың қанынара ғана күтіп көтіп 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 Тренинг бай келе бу дугуй. Бу булагана мен бу быйыл эме келе хаджан көрдөр бидем. Бу гелевай хыттык ден, хэ? Бир түтэ маны бу тох гел гипоаллергенный, конечно, натуральный бу батак гана баран. Бу с эффектом памяти ден маны батта такына быйыгын алар, хэ? Аны таганан 2 градус кехи тугун температуратын охлаждает на 2 градуса дед. Бу холора хайын итиге инки биле нахат иргет аны хыттыгын эргит тергит ин болот ди. Бу маннык хыттыгылла катна алагандык болот. Аны көрүп. А бир биттер эме бар. Бир тута буланы гел бол бата. Бу буланы пи. Аны мен табашка терден бехен аны битте да. Да, бу маны бетен токтак кактак болот. Кактак ти. Бу маннык котак ти. Оны буллагана бу буллагана тох ие буланы пена дед. Пена с эффектом памяти с терморегуляцией ден. Холобра кихи тигилге бетемье тыннарар хеп. Оны мандык эме
безобратного давления. Холобра хорох ки утуян бан тур дахан хирен кумалны ин тур. Булана манныкка онну бобат. Тоже дахан именно эти безобратного давления ден. Татьяна би мактана бит яхонан кыжык нам сырды бит. Каядырда не яхат ерем бит. Вот то бу канны канны бар ки теге. А би булана ти ханга райт Азия ден тох торговый центр бар. Онны үстегер райтым ден махында кеден. А он нас арахане тохтар актилар болот болду. Мактал? Мактал. Каятар даганы тиек бит, билим болгана кылгас рекламага токто бул. Эфирге керек истелеңе бери, бигине кытта болу. Биги бу арас эрчилилерин урабытти, онна жарыктары ити биги утуер убуту неме тупсарар эбит. Керета ха рубриката. Женя, че и ты не идешь в барам? Кажи, бу беги хорор, бу у тебя тур так потна, бли ки хорсе сихи на мога, барата нойда, хоть так потна тебе бит не мяр арах потна багар папу. Ты бу хайдак ухтан бе бит не бу, чол бит гар киллерен. Ту гар чиллерен кор дуре хосебе. Холобра беги бастане тех мара он у тебя ух пут иннине кюстях интенсивной нучилы тахажарктарам орох так пут беги наоборот ну оску ух так пут. Потом музыка холбам баран, холобрати йога, растяжка, кондуктор омарам баран, ничего не байтак, утуян халах тахпут. Он хаята дана, утуёх пут, инине, эльбага хы хох тахпут. Ки эльбага хан туй дана, куханну кутуяр, тюню баха, уархан болар, кухан тюлери тюгин, он на боларан курдук, хыня макка туран. Телефон кэрэ хох тахан, телевизор кэрэ хох тахан. Ага, телефон он ухана каспакын, холобра утуён инине, потом музыка холбатун, каратык чек-чеки зарядкалары растяжкан ордун, улханны кахавакка, но чой байтук утуян халан. Онтон ухуктан баран. Ухуктан баран бейге хайда ханавды сүрүнүн. Хытабы түрага джиби, чесе 10 минуты, чесе 15 минуты хытыран дивит. Телефон бутон кахабы, донтон хилер турамыт ахыбыт, онук болуқта. Бейе бастатар туран, карақпытын ариятан, телефон бутон каспаппыт. Ухуктар бұқтына кырақи эрчилейлерің ору. Оны мен білейін көрдерегім. Орам мутугар хатабы. Орам мутугар хатабы. Сутык бұдан ұлыбы. Бұл беха орам. Хүріға жүр жаңға қолабыра бұл орам нұрттан тұрбаққары. Утия хатамыд жабу оларды бұд. Бастазар беге қаяндағаны сұлыта бұд. Түбе бүтінен беге сүнні бүті жан тұрар, мағанні бүті жан тұрар. Әргітейлерің орды бұд. Оңға деке, қаңас деке, иннігер, кеннігер. Қаятыр дағаны тардына бұд, әрі. Ұқта бұд, қаңас деке. Оңа деке, инде бүтін негер, көксе бүтін түкіні дәбет. Ча онна сұтты бұд? Сұтты бұдығар хыта бұд? Бәтті бәт. Бастығы әрчілі бет, атақ бұдың өрі көтауы бет, тұғырытты бұд, оны бәбет деке тарда бұд. Бұқтаты оларын әрі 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 көксі бүтін түкін төбет, мағыны бұтын бұл сыңақ бұтын, маңына тарда бұт түттірі. Аллара түйірі бұт. Ол күрдік әме үлі бүтін өрі көтоғы бұт, өәе тардыста бұт, ойығығын деке, әппі семет ұқықтан барар, өрі түйіна бұт, үші бай музыға қол бұқытын әп. Ол күрдік ұмса ғыта бұт, әттік бұтығар д көксі бүйт, бұл поясница бұт, ұмса ғыта бұт, арамытығар, хыттық-пытығар, хытты бұт. Хыттық бұтын тұхан ұйық бұтын әп, үлі бітей негер, әрі түйіна бұт, оны бұл атақ ара-ара бұт көксі бұт. Көксі бұт мұрса тәбелі. Атақ бұтын бұл, атақ бұт үлі әйтін кіт атақ бұтын әме әрі тәбе ұйық бұтын әп. Әрі түйіна бұт, алғыра түйірі бұт. Әрі түйіна бұт. Мені мен ұрақ бұл. Бұл ұлыс үшіға етек, көксі бұт барды үлі Ол әметтер? Музыға бұты жүгей бәтіп тұр. Айығыз бұтығар хыта бұт. Бұқыттық бұтығар әме өйөнні бұт. Оңға тақ бұтыттан ағалы бұт. Токұрыта бұт. Өрі тәбе бұт. Тәптері. Қатақты бұт. Орын мұтыттан тұр баққары бұқырды. Мен және оғырын көрімін өксілі әп Әсті маңық оңырыққа әп бұл. Тоқ бұт іспет бұтшыңын үлілеті бет. Хыттық бұтын күбінна бұт, хыттық бұтын түйәрі оқтақ бұт. Илі бұтын кәнеге әрі жәбет, онына бұт оқ бұтын бәбіте. Әрі әтінің мағала бұт тәптірі.
Әме кейі әті барты үлі бүт ләләті, көксі бүт, іспет, адақ бүт. Әне күрдің оңырық қоғыр, онына бұ үлі бүтін ұқығындары тария. Үлі бүтін кән егері жәбет, бір адақ бүтін әрі көті қобет. Токұрта бүт, үлі бүтін адақ бүтін әме. Бұ ұжы әппі темет сұлай бүтін кәніттен, маның оңырық бүтін әп. Олар да бүт, бір адақ бүтін. Бұт. Бұны күрдің әрчелілері оңырын кейі 5-10 минутені қасырда анан кейі әті сені ұқықтан күні үші байтық сағаланыр. Өте кәніттен күміт тағарылақ, сүтігілің ашыңдақ болыр болады бұл әдіпті? Онында бұл әрчелілерден оңырын барам бұд, оран мұтыттан тұра бұд, қолабыр аспұтын бұғары ұрды бұд, қаятыр дағаны 1 стакан раз ұны үйәбет. Әппетін сейметтен ұғығынлары бұд организмы түрлілігін ден, онына үшейдік күн ұстата аспыт бұстың күнін. Оны жабаран дұштанан баран үшей байтық күмметін сағалы бұд. Ені күрді қатсырда бұд сағаланы ұқта. Күмі табылың ұқта. Мен тұллаңнан тұллаңнан бұдан тұрдақпады күнім табылылар. Ені Қолабыра, мен ән кейхат ергір тұстан ең мәхеддет бәккін дә? Мәхеддет әбін ағай. Мен бұны бір ұшыта ұға қатаңды бөппін. Құлғақ бөте ұға қатаңды бөппін. Ұру тұрқұттан нар құлғақ бөлі қарыты ебінсіп. Хорақ жанлар болағаны қарық бөлі қатайлы. Қарықтырын саптан бөлі. Мен бұны оннығын оран көрдерім. Қарақ сабыта денерді. Оны бұны қаяндағыны кеге әтегер тоқ бұлықтақ, приятный шой бұлықтақ сұмынаға сеп. Оны бұны мен бұ шолк, натуральный шолк қайыбын. Натуральный шолктаның орабын. Шолкаттан де? Натуральный шолк бұны даже бастеліне білео натуральный шолкаттан болалар де. Кеге білігі тарығыр сайын өрін. Өрін. Тұхылая, ғыннянан тұрар сылайым бұдақ. Аны бұны бұл маннық натуральный шолк туғын ағалым, бос күйін ағалым. Оны маннық құлабыра премьерна размерін білер болан бейін қайда қайырында. Бұл бар құлабыра да. Маны бұны рұйдуын. Ачқы құрды көрші, ачқы денер бітті. Ачқы нұчылайда қалдасына. Жонлар болана, мен бір ұшыта ұқатан дұйбаппын, кемері құлабыра ұқатан дұйбаппын. Бәді мен қандағына бұр обалы үлекпен сенің, қандағына бар баттық құрдық. Тоққа еген самолетті еген аяңына еген тұғала ақылы бұры. Аяңына тұғала. Тұғын самолеттер оттырын арар баттыр де. Оны еген қолы бұры ғыңын ұқын бағардақына. Бұл сайының біле үрін түйінлерге ғырдық бай болан кейі сүйін түйбәтке. Оныққан Құлғағын бөте қоқ болғаны? Айтан. Сәсеттерін қаңалары бірді келдер. Бірді келдер кем қамара, кем тұғынары бірді келдер тұрыр. Ата Құлғағын бөлін әқпен тұй үшеді ұдайым. Құлғыра бұл мәхедеппәккен. Бұл түйет қосқыным. Бұл мәне ме отай хымнағыз боларын құрдық мәне тұғыға жүйіп Үктін, онында декар ерігдігін қолы бұра. Мен бұғана кәргені маңнығы түйерді. Оны бұғана маңнық қалан көк маңнық тұқтаға да, әмеч қалаға да. Оны бұғана маңнық тұғынан маркерінен ламын ұрғыдан бізді маңнық тұқ. Қарақ. Көрі қатар күрдік. Маңнық ұзия қатар күрдік қаламанна қаян. Оны Әбедер бұл маңынның әмей декоративный элементлер балылар деп құрғыжывалар, құлыбыра. Бұл құрғыжываның, например, ресничка оны төрті тұқылын әп құлыбыра маңының күрігенде. Оны құрдық тұқылын әп. Бәйәғіп фантазияғып болады маңының құлыбыра бұл маңының ұрағын. Маңының кәнеде әрігіне болады? Анта теға түспәтін күні резинка күні қытын әп құлыбыра бұл. Ата күргіттірігі бұл ұтыяр ғытығар қайдақ таңығы ордырау атыр бұл ұтыяр таңастырлар болады. Кейі жеңер ғыңын ұты ұқтақ. Қаңаға ұқты ұқтақ дейдерді. Бұл бейін сұлап елді, бейін дымны еген бақта. Бейін оғыла құрулақ жүндір ұқтың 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 ұқтың
Свободный футбол кетеп булабыр. Ке камсынытын мәйдәбәт таңас. Арык кайбат кайбат таңас. Аза чакча учон айдар атларынан дуга битте. Сыгыня ут юк такка. Тәннән туран. Дидәке. Толоры релаксация албатлар. Эмедә гана ханы. Чөй сурган, чөй хиттек. Оны сүреннән биле ике киһе ут ятыр батып кергән ут ята. Накаян дигән бу сыгыня әтәккә сыстык тага бит. Утын ылтан әһеге сыгыны да сүрәр. Таптал гармоны өртүрә. Бихи бары оғы бітінан үйен бік көтіп. Сұрас бұл. Үшуе, аға. Та, бұғырды кәға, лабарам маннық, онна-вона ресничкаларын рүйдан барыңы маныңын резинкалан бияған бұл. Анта бұл вона бұл готовай, уже бәлем оғыранан алыптым. Бұл бәлеме де? Бәлеме бұл. Бұл шолық натуральный, мне бұл же материал. Онна маныңын кетен бияған. Баттава дейінді, ұтым бен көрен арасмеркінің қиыр бұлан. Тоқта баттава. Құп нағыз резинкалығын, оның екінің бауын күйен қалуын. Жақшы дағаны? Ата қасыды тұран барыңын құлы бұра декоративный элемент. Бұндық пижаманың бұндық. Әді тоқпытық болады. Әме кей ұтыен тұрдағын мен қырғылай болықты. Бұнда ұлы тәнінің пеньюарды тоқтығын барыңын. Пеньюар, әбетті пижама. Білейін барта тоққа модаға, әзе таңнар таңасқа, خوب رو بکن یا کن یه تان نرگر برتامی پیژام نیستی دی نبردی بیلیوی استی کمبیناش کرد پلاتی رو که داری تاجوسا تو اون کانال بیشتر درون عرالدی کنی بیشتر دگر بوده هن داره من نیز لیگ دیگه کنسرپ اون نک تان استا اون نک موده اون نک موده بیشتر اون نباید میکاراتیوی نلیمیم بیاد بار خوب رو اونو میبوند من تیولم بیه تو من نکریس نیش کلرنگ رو خم بابم میخواست دخ خوب رو اون نخ بنا آره که گنیم هتر بلو ولادی من نکریس نیش کلر من نکره های بریس نیش کلر ده من نکچ کلر خوب رو ده اون همیه بیان توی کاری خم بگرد گذاشتن خوب رو خیلی خنده بود و ولاری خیلی خنده من دک ایلینه نگران خلا برا پدرگلار کرد بله خنگار بله خنگار گوش باید کن کرد تو برستوی هم من دک تو کی اگه چه خنبار کرد گنن چی بله خوبه لام نه بو خرخن دویگن هو نه بات باتی هو ون ایگر هم ناس ابزاری هم ناس ماتریال با هو نه ماتریال دو اتیپلیتیل بو ایگر بون اتیپلیتیل بالا برا هتیر کتاش نه خلا برا لین هم ناس آن تو خبریات نکیه خلا برا Ты сылаған тұтар болып аққа, мен қалың ауыз флистан ең ол... А, флист, флист болуын сөп, аға, флист құм нағыз. Төйіне құм нағыз үшінің үші құлы бұры, приятын. Әйіға білінкеден көрбік көрді үші бұдықта. Құлы бұры, құлы бұры, құлы бұры, құлы бұры, құлы бұры, құлы بلینی لح بله دی. کاملا دی. کاملا. نیکا هنالو. بو قرآنی من باید الان من دکمه تو قرآن قرآن می‌دهی به کیون قرآن می‌ده خاله برام من کتوله نلام. آتا بو خاله برام سعی تو یار کیه خاله تو خوبه. من اره دارم سعی یه قهر تو ولی خاله برام نر خمسی کسی به خانه توی باب. ده. من کسی برات یه. نه. من کسی برات. مارن تا چیانه پتیگر دل بری هی ریبت. کاملا نتورت. آن نگری سعی خاله خاله. من کسی برات. همه چیه با این چیه. Масыны не нани хенген утвер боланжи кимере хаурул голора рембону тиган. Эбтер тока самолетка хамечи. Самолетка биле ол мандык подушка кадан хыттык. Тограмдан дуной. Ону она мане кадан баранга сорган наптым. Багы бату. Пледжа. Начу ей беллек буламала. Билим була кылгас реклама атакта бул. Бегине кетте болот. Әфірге кәрек істіліңі. Санавын әйдәрі, тапталақ рубрика бұдығар керекқа. Бүйінгі рубрика бұд бігі маңы әжіта. Бұхал ұста көрсе қайын. Қотығы сұлыс, ұғы сұран сұрынны алын. Сүрін редактора Владислав Семенович Долланов. Үте күнінен. Үте күнінен. Жәбі үгес бұғытынан бігі қаятыр дағаны бұйытыттан салатшывыт. Владислав Семенович, бұ Бұл сүрағынан арын, кәркенген күтті Лариса Петровналың олар бұқ көт намно, бұр-бұр отағар бұқ көт қасыла болданы? Растағы жетін тоғысыла ғал бұл сұрпы түрі. Өпедері төвет өтшіларға, мұн тоғыстағы үрбілек, жан, өттіққа дөвен дебі құрдық. Атыл? Хастағы құрдық, ана маппы күнен барын, біреме түрген әбіт. Түрген әбітте. Атыл істің сұғыңыт, ей егіт олуға тұғы? Оттан
Харамана гэтэн бэвэтэн корсэн хэвлэс пэпэлу. Бас я скола гэлларта. Ауанна болхагана хургунан бэлсийгэн дэлэ бэккэмэтэ. Кэнэ коракэ юрэнэлэ мэн норуанна. Кудды хори саммэ, кэнэ хулгэ корсэн. Кэнэ тэнэк тэйэ бая сэхэммэт сайдан. Ел болон кэндуюнгэлэ тэйдэ этэргэл олрубэта. Наха, чэйдэ, оты бэйбэйгэ тэхэбэлэгэн. Тапталга тэхэбэлэнэ гэ Утон инахтэ тэкэ бэ бэтэн билэн турар билэн бачаңыл болдук тэтэн. Тонна этергэлэ бу рубрикатын кордук. Бэ санаатын дөхөн. Олору канада эркэхэн эркэх бүтвэйдэн жактара жактар кордугэйдэн. Тону фенан болокка тух паркы халка механа бар. Кехкехне хатан эдэбэттэн тахсар бу. Диханыбын. Ата бара кехкехне нар эдэ хатахтах диханыбын. Мөсенен арас анда дитага халга арас проблема сери бел хан тохтуса кетте кехене жон жоне дәвәттен тахсап яны бит. Мунан бу бирдәх ишуга аттага рубрикала хакат танабын өйдәри ген анан амбары дә хакнады яны бит. А мақта. Атан бу таптал ген тугы ите бу бака таптыр ген тугы. Таптыр. Если вот там, если на раз там, на раз лупа, это мандар джон, бахара хата, не там, как бы тревело, бильдан тарар, а когда мы там оптал джон, вот там вирус на худах, а другой так бахара я кохап было, у меня голох химическая процесская, тоже физика, а тия, вот там вирус на было, как и духовная гелях, балар-балар гатан, Allah tüm bunları getirmenle kereğe her dikkat ardıhan ölehine, erkehine küşte hanar bu oluğu tutakçı, kemişkeçi bu hitinden hanan yaktere getin bu kere oluğu halgaçı, cenu otu yürü tutakçı o kehi bu hitinden onu kanan sonra eras idaleyakçın erası get yaktırın şapallah hadi onu kıttayı titte hağlan که خدایتی و الله خدایتی آقا خداسه نگرتیه و اونا راست مک بوده جخترگر که خسیه نمیه داره اونو برتن اکیدان جورالین که هر بیاد یه شپول نه نفرت. ایرانی دیم بار بذار و تاراس اونی کدوم تر بو جختر اونه ارکی خسیه نرگه اگه تو وقت داری. اتا ایرانی بار بگو بله عادی. حالا برا ارکه کمپانی تو ولله دغنه بیلان ترر جاتالر خیلی دخترن اینجیم من که ویدن که یودن کپستی بار بولار اتن جاتالر دستگیریار به هر جان کنار خیلی دخکن ترک بولارلر اینجیم من خدیر ارتر کپستی لر میخوایند دختر بلوخ دختر جان تو ون نوشنن با ایرانیا یومار جن که های مخ بیر الله بیر خمسه ترکیه ول هدیه بته خلبرا اترگلو یومار ایرانیا هوا بته ولار که های مخ استوریتا بدام بدام بله بیته بله بهتر الله تا خانه خانه را که دیس که من دقت خاله بیته بله. آتا ارکیه قیوتان الله تر دیل درج. تبیرت من اینکه شب بله. تا جات خاطر نارو هدیان کرد که برگ تربت تا هد به هم سیر خود دربت اردک باستان به در نارو هست و الله ترک رب ولله لرت. ولله خدایا کلا هگر یکشنبه که ترنارم و آنها نیم کرده دورت نک که یه خا اشنه نک بار به لخ. اونا ما را نه یه عرضیان شنبیر ایل خبر خندو وقت و عهودو هن تنگن هن ارکه هدا دختر دهن تنگ برآتن از ارگل الله وقت تلر دخبته. اونا ارکه اریدا خویت این تو ترین بار خلوم بلون شپ من نخدر کتان کرد دقه تو جه دقه یکتر نقط رتن اردک بو که هیم مغ البترگ اغنی ترگ یعنی که اپیت نه ارکه هتر اردک اردک بلون شپ ولاده تو کد دقه الله من نکشو قصد کردن اشتن ولرن ارکه برتک ادر سعیر بگر جو خانه وسیه جو پله هم بیرو این تو ترنا کلین کنیتن اردک ارلخ کنیت اردک بو کمیسکلخ که هر نرر کنی بلند رو خوب. نه
бир доктор булады. Эрэтэннэр бапуру хэлбэк. Владислав Семенович мактанавыт бие каттын бу жетикен биккер, на шөсерге кепсетин билектэ биккер. Ие каттын бу жекерген тигер ситихилери жолу соргону. Барада тенге болду. Ие мактал, мен рэнгэт, мен ханавын иште биккетер. Мактал. Бүгүнгү аңы бут түмүгө тагыста биги вопрос бут түл дуга серкелете ден кин эпитей ден вопрос эпипит Аристотель. Бут пике хэпке хорудата абонент агыс тогусис ага хонтут хэттон бир хэттон икки хэттон бир хүрбекки ден номернен битер карачу бит. Бу карачу бит биги партнер бут прихиналар термас Алус үчүгей бу билинге үйөгө жажырга сылаахы чөйбайтык тутта жар индустрия спец одежда магазинтан алус тугалаах бермас. Итигурдук ылакка агарда оны аныгы секирге көстүөккө диеди. Бигирги табылды.